بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. ГӀатӀият ал-Макки абулев шайих гӀалимчияс абунин абулеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, нугӀзазе бегьулин абун, рос мискинав вугин абун, жодоца нугӀхъи гьабулаго, жодоца мугъчӀвай гьабизе, гъов рос рикӀкӀада араб заманаялъ мискинавищ гъов вукӀарав яги бечедавищ вукӀарав абун, гьеб хӀал цадахъгун гьелда мугъчӀвай гьабун нугӀхъи гьабизе бегьулин абун, дибирас гъозда цӀехезеги цӀехоларин абун, кисан дуе щварабин абун, гъов рикӀкӀада арав рос гьабсагӀат мискинав вукӀин. Цинги гъол нугӀзаца баян гьабунани, жодоца мугъчӀвай гьабулеб жоялдалъун, ай, рикӀкӀада араб хӀалалда дов мискинав вугеб жоялда мугъчӀвайги гьабун жедеца нугӀхъи гьабул бугин абун баян гьабунани, гъозул нугӀхъи батӀуллъулин абун, гъов мискинав вукӀин рикӀкӀада арав рос чӀезе кколин абун нехеца цӀалана дибирасда аскӀоб яги хӀукму къотӀулев чиясда аскӀоб. Цинги чара гьечӀин абун, чӀужуялъ ригьин биххи бегьизе ккананани, дибирасухъе яги хӀукму къотӀулев чиясухъе хӀукму борхичӀогун. Гьединго нехеца цӀалана, Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун, дибирги гьединго хӀукму къотӀулев чиги ватичӀонанани, рикӀкӀада арав чиясул чӀужу йигеб бакӀалда, яги гъов ватана дибир, амма гъов дибирасухъе хӀукму борхиялдаса гъой гӀажизлъана, бажаричӀо. Гъос абулеб буго дибирас, дуца дие боцӀи кьун гуронани дица росасулги дурги ригьин биххиларин абун. Гьеб мехалъ гъой жийго жиндаго чӀелин абун ригьин биххизе чара гьечӀелъиялъе гӀоло, загьиралдаги батӀиналдаги гъолъ биххараб ригьин бихханхъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана, цинги цо горев чанго гӀалимчи вихьанин абунин абун нехеца цӀалана Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, гьел гӀалимзабаца жодоца чӀван къотӀун батӀиналдаги загьиралдаги гъолъ биххараб гъоб чара гьечӀелъиялъе гӀоло ригьин жиб бихханхъулин абун. Гьединго нехеца цӀалана Зайнуддинил мугӀалим Ибну Зиядица кьурал хӀукмабазулъ бугин абун, чӀужу гӀажизлъананани, рос мискинав вугин абун, нугӀзал чӀезариялдаса, цинги дохие бегьулин абун, жийго жиндаго чӀун ригьин биххизе лъугьанин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс. وقال الشيخ عطية المكي في فتاويه: إذا تعذر القاضي أو تعذر الإثبات عنده لفقد الشهود أو غيبتهم. Аш-шайх ГӀатӀиятул Маккияс абунила, гьев ккола ХӀасанил вас, ГӀалил вас, ГӀатӀият ас-Суламий абулев гӀалимчи, Маккаялъул гӀалимчи, гьединго Къуръаналъул тафсир хъварав чиги кколев вуго гьев, жив 983-абилеб гьижриялъ хвезеги хварав, гьавураб бакӀал дида хъван батичӀо. Гьеле гьев ГӀатӀиятул Маккий абулев шайихас абунила жинца кьурал хӀукмабазулъ, дибирасухъе гӀузру лъананани, хӀукму борхизе бажаричӀонанани, яги дибирас аскӀоб росасул мискинлъи чӀезабизе гӀузру лъананани гъов рикӀкӀада арав чиясул чӀужуялъе, нугӀзал гьечӀогун тӀагӀун яги нугӀзал рикӀкӀаде ун, дибирасухъе хӀукму борхизе гӀузру лъана, яги росасул мискинлъи гъос аскӀоб чӀезабизе гӀузру лъана. Цинги щиб хӀукму букӀунебин абунани, дов ГӀатӀиятул Маккий абулев гӀалимчияс жинца кьурал хӀукмабазулъ абулеб буго: فلها أن تشهد بالفسخ وتفسخ بنفسها. Цинги гъой рикӀкӀаде жинде рос арай чӀужуялъе бегьулела жинца нугӀлъи гьабизе, жинца жинде росасулгун ригьин бихханин абун, гъолъ жинцаго жийго жиндаго чӀун ригьин биххизеги бегьулела. Дибирасухъе хӀукму борхизе гӀузру лъананани, яги дибирас аскӀоб гъов рос рикӀкӀаде арав мискинав вукӀин чӀезабизе гӀузру лъанани нугӀзал тӀагӀун, яги гъол нугӀзал рикӀкӀаде ун рукӀун. Гьеб мехалъ ворхин нугӀлъабила жинца бихханин абун росасулгун ругьин, гьединго жийго жиндаго чӀезеги бегьулела гъой гъов росасулгун ригьин биххизе. كما قالوا في المرتهن إذا غاب الراهن وتعذر إثبات الرهن عند القاضي أن له بيع الرهن دون مراجعة قاض. ГӀалимзабаца абураб гӀадинанила, жинда аскӀоб гъоркь лъалие жо лъурав чиясул хӀакъалъулъ, ай жинда аскӀоб под залог жо лъурав чиясул хӀакъалъулъ гӀалимзабаца абураб гӀадинанила, жинца гъоркь лъалие жо лъурав чи рикӀкӀалъараб мехалъ, гъов жинца гъоркь лъалие жо лъурав чияс кьезе кколеб налъиялъеги заман щун буго. Гъов жинда аскӀоб гъоркь лъалие жо лъурав чиясеги бокьун буго, гъос кьезе бугеб налъиялъул бакӀалда жиндир хӀакъ гъоб гъоркь лъалие лъураб жолдасан тӀобазабизе, гъобги бичун тӀобазабизе. Цинги гъоб гъоркь лъалие жо лъун букӀин, дибирас аскӀоб, жинда аскӀоб гъоркь лъалие жо лъурав чиясе гӀузру лъезеги гӀузру лъана, бажаричӀо, нугӀзал рикӀкӀад ун рукӀун, яги дибирас боцӀи тӀалаб гьабулеб букӀун. Гьеб мехалъ гӀалимзабаца абулеб буго, гъоб жинда аскӀоб гъоркь лъалие жо лъурав чиясе бегьулин абун, гъоб жинда аскӀоб гъоркь лъалие лъураб жо бичизе дибирасеги вуссинчӀогун. Ай, дибирасде аскӀовеги жив инчӀогун, гъосдеги вуссинчӀогун, жинцаго гъоркь лъалие лъураб жо бичизе бегьулел гъос. Гъодинан гъоб гъоркь лъалие лъураб жо лъун букӀин дибирас аскӀоб чӀезабизе гӀузру лъананани гъосие, бажаричӀонани, гъов дибирас боцӀи босулеб букӀун, яги гъол нугӀзал рикӀкӀаде ун рукӀун, яги тӀагӀун рукӀун. بل هذا أهم وأعم وقوعا. انتهى. Жеги-жоги гьаб, ай, чӀужуялъе гӀузрулъи, дибирасухъе хӀукму борхи, яги нугӀзадалъун гъоб росасул мискинлъи чӀезабизе бажарунгутӀи, гъол нугӀзал рикӀкӀад рукӀиналъе гӀоло яги ратунгутӀиялъе гӀоло, гъолъ ригьин биххизе бегьи, гьеб цӀакъго кӀвар бугеб бугила, жеги-жоги цӀикӀкӀун гӀемер кколебги бугила. Гъоб гъоркь лъалие жинда аскӀов лъурав чияс, гъов рикӀкӀад ананани жинца гъоркь лъалие жо лъурав чи, дибирас аскӀоб гъоб чӀезабизеги бажаричӀонани, гъос гъоб бичизе бегьиялдасаги дибирасде вуссинчӀогун, гьагъаб кӀвар бугеб бугила гъой чӀужуялъ гъоб ригьин биххи, дибирасухъе хӀукмуги борхичӀогун, гъодинан гӀузру лъараб мехалъ, бажаричӀеб мехалъ. فإذا توفرت شروط الفسخ من ملازمتها المسكن الذي غاب عنها وهي فيه. Цинги гъоб чӀужуялъ росасулгун ригьин биххиялъул шартӀал тӀурарал мехалъ, тӀуран ругеб мехалъ, кина шартӀал гъол? Рос рикӀкӀад араб мехалъ жий жаний йикӀараб рукъалда тӀадчӀей гьабиялдасан гъолъ, وعدم صدور نشوز منها وحلفت عليهما وعلى أن لا مال له حاضر ولا ترك نفقة. Гьединго жиндасан чӀужуялъул рахъалъан рикӀкӀаде арав росасе мутӀигӀлъиялдаса гъой яхъунгутӀиги гъолъул букӀиналдасан, мутӀигӀлъиялдаса яхъунгутӀиги гъолъул букӀиналдасан, гьединго гьеб кӀиялъулго гъой гьедизеги гьеданани, жий росасе мутӀигӀлъиялдаса яхъинеги яхъинчӀо, жинца гьев рикӀкӀаде унеб заманаялъ жий жаний йикӀараб рукъалда тӀадчӀейги гьабулеб букӀана, гьес жиндие аскӀоб боцӀиги течӀо, гьес нафакъаги течӀойин абун гьединан гьедизеги гьедараб мехалъ, وأثبتت الإعسار بنحو النفقة على المعتمد أو تعذر تحصيلها على المختار. Гьединго нугӀзадалъун букӀа яги гъов рикӀкӀад арав рос мукӀурлъиялдалъун букӀа чӀужуялъ нафакъа кьеялда рехияралдалъун гъов мискинав вукӀинги чӀезабураб мехалъ, мугъчӀвай гьабулеб рагӀиялда рекъон гьединан нафакъа кьеялда рехияралдаса рос мискинлъанин нехеца абуна, гъолъие ригьин биххизе бегьулин абун. Гьединан мискинлъиги чӀезабунанани, яги гъов рикӀкӀаде арав росасдасан тӀаса бищараб рагӀиялда рекъон гъоб нафакъа тӀалаб гьабизе гӀузру лъананани, гьеб мехалъги нехеца абуна гъолъие ихтияр бугин абун ригьин биххизе. Гьеле гьединан гъоб ригьин биххиялъул шартӀал тӀуран ругонанани, гьеб мехалъ щиб хӀукму букӀунебин абунани, гьебги Зайнуддиница баян гьабулеб буго жинда Аллагь гурхӀаяс. يمهل القاضي أو المحكم وجوبا ثلاثة من الأيام، وإن لم يستمهله الزوج ولم يرج حصول شيء في المستقبل. Гъодинан чӀужуялъ росасулгун ригьин биххиялъул шартӀал тӀуран ругонани нехеца рицарал шартӀал, цинги дибирас яги хӀукму жинца къотӀулев чияс тӀадаб букӀиналъул рахъалъан тӀадаб бугила къояздасан лъабго къо гъов росасе цӀазе, заман цӀазе тӀадаб бугила. Гъов росас жиндие заман цӀайин абун дибирасасан яги хӀукму къотӀулев чиясасан тӀалаб гьабичӀонаниги, гьагъадинан ригьин биххиялъул шартӀал тӀураялдалъун росасе дибирасда яги хӀукму къотӀулев чиясда тӀадаб бугила лъабго къо заман цӀазе. Гъов росасул хьул гьечӀонанигицин, жиндие чӀужуялъе кьезе нафакъаялдасан щиб букӀаниги жо щвелин абун бачӀунеб заманалда, гьединан хьул гьечӀонаниги тӀадаб бугила дибирасда яги хӀукму къотӀулев чиясда гъов росасе лъабго къо заман цӀазе. Щибизе гъов заман цӀазе кколеб? ليتحقق إعساره في فسخ لغير إعساره بمهر فإنه على الفور. Рос мискинлъараб мехалъ гореб магьари кьеялдаса, цогидаб нафакъа кьеялдаса яги рукъиялдаса рос мискинлъи гъоб ригьин биххиялъулъ заман цӀазе, гьединан цӀазе тӀадаб букӀунила гъов росасул мискинав вукӀин хӀакълъизе букӀин, чӀезе букӀин. Лъабго къо цӀалила гъов росасе, гъов мискинав вукӀин чӀезе букӀине ригьин биххизе букӀин. Амма гъов мискинав вукӀин гореб магьари кьеялъулъ. Магьари кьеялъулъ мискинлъанани рос, хех гьабун биххизе тӀадаб букӀунин абуна нехеца. Гьелъулъ гореб, магьари кьеялъулъ гъов мискинлъанани рос, гьеб хех гьабун биххизе кколила, заман цӀаларила. Амма хутӀараб жоялъулъ, нафакъа букӀа гъоб, рукъ кьеялъулъ букӀа гъоб, бищун дагьаб ретӀелалъул тӀадаб къадар кьеялъулъ букӀа гъоб, гьеле гьелъулъ рос мискинлъанани, гъов росасул мискинлъи чӀезе букӀине, хӀакълъизе букӀине, дибирасда яги хӀукму къотӀулев чиясда тӀадаб букӀунила лъабго къо гъов росасе заман цӀазе. وأفتى شيخنا أنه لا إمهال في فسخ نكاح الغائب. Нехер шайихас хӀукму кьунила, ай Зайнуддинил мугӀалимас хӀукму кьунила, рикӀкӀаде арав росасулгун никахӀ, ай ригьин биххиялъулъ гъосие заман цӀаларин абун хӀукму кьунила. Гъосул мискинлъи дибирасда аскӀоб чӀун хадусан, сразуго бихьунила ригьин биххийин абун хӀукму кьунила Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, нехеда хӀакъаб жо битӀун бичӀчӀизе, мекъияб жоялдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас нехее кумекги гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.